Хо-хо. Наш донашни екстерни проект по... Гокарди просто. Ти сен гокард. Драги мои, час е за друга сезона. То, кончно! А ни то до без. О, вау. Кај се догаја тле? Ех, дълга сгодба. А, о несречни любезни, али кај? Не съм позабу да обстаеш, тако да нимам проблема с тебе. Добър първи. Айст, кај е, господ професор? Јебите се. Поле боша лиш. Но бенга сранја веч. Дорбо крича полиција. Господ, си драматични. Пейт! Пейт, па јеби се! Па фак оф! Лето со згодбе ше болше. А тука видно толку драматично решувате ствари. Искнуш ти скос на ластно тест неки делат. Шке? Не, тука. Ква? Каква? Найс ти памет, ај. Не, ви сте бъл паметни, уредо е. Пази то! Пешпейт! Кај се па згодил за троки, кај сте избили на преходу за пешце? У спреднем одбијачу ја шизмер затакне на една тачка од плишасте играче. Шала мала! Лега! What the f... Ново шолско лето се во кмалу зачело. Стира си шоу за мано у Америка. Шо се гледа знаменитост. Кјут. Упам да сте преправлени на друга сезона. Ќер бо кмал на војо.